Roedd angen nofio 500 metr yn nyfroedd crewllyd Llyn Padarn. Beicio 51 km ar ei drai o lonydd prydfertha Eryri. A rhedeg 12 km ar lwybrau Llechi heriol, chwarel Dinorwig, fel y llynedd Ewan Brown o Geredin yn illodd ras y dynion. Gyda Suzie Richards o Leeds yn cipio'r ras y merched. Ac roedd y trefnydd Tim Lloyd wrth i fodd gyda llwyddiant y digwyddiad. Ffantastig unwaith eto. Sbiwch ar y pobl yma sy'n credeg i fewn. Pawb mor hapus wedi mwynhau bod yma yn Llanberis heddiw yma unwaith eto. Mae'r pobl yma o Prydain i gyd yn dod yma i Gogledd Cymru i gweld faint mor ffantastig a brydferth ydy'r lle yma. Mae gennym ni 600 oed, gennym ni 1,500 heddiw yma, dros 2,000 o bobl dros y penwythnos. Hwn di Treiathlon mwyaf yn Cymru. Hwn di un o'r Treiathlon mwyaf yn y wlad yn Prydain i gyd. Mae bob dim di rhedeg fel clockwork, maen nhw'n dweud. Does ddim problemau wedi bod. Oedd o'r dwyr chydig bach yn oer, felly oedd rhaid i ni roi nofio lawr i 500 metr o'r kilometr oedd o'i fod. Ond y blaw am hynna, mae bob dim wedi rhedeg yn ffantastig. Mae'r staff, mae pawb wedi bod yn anhygoel. Mae Ewan Brown a Suzie Richards wedi ennill unwaith eto. Maen nhw'n ôl, maen nhw eisiau mynd yn ôl i nifus yn y Clwb. Mae'n amlwg, maen nhw wedi mwynhau y flwyddyn dwytha, maen nhw eisiau mynd yn ôl na eleni, a felly maen nhw wedi bod yma, maen nhw'n rasio'n galad. Ac mae'n amlwg na y nhw fydd y ddau i curo eto unwaith eto flwyddyn yma. Bob tro i fi adeg yma, fyddai'n meddwl am beth sy'n nesaf ar y calendar i ni. A peth nesaf i ni ydy'r Caerdydd Newydd Sbon yn Caerdydd sy'n digwydd diwedd mis nesaf. A mae hwnnw yn digwyddiad Newydd Sbon yn y bae yn Caerdydd. A dwi'n meddwl ar ôl heddiw yma, heddiw yma wedi bod mor llwyddiannus, fedrai'm disgwyl wan ta diwedd mis Mehefin i cynnal Treiathlon am y tro gyntaf erioed yn y prif dinas yn Cymru.